passion every moment you feel. Taste the food, try the highlands, such a thrill. The heartbeat of Asia, where dreams are fulfilled. Para hadirin sekalian, mengumumkan ketibaan yang amat berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri kita, diiringi Yang Berhormat Tuan Ngah Koming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, serta ahli-ahli jemaah menteri yang hadir dan tip-tip kehormat ke Center Court Pavilion, Kuala Lumpur. Ladies and gentlemen, a big round of applause. Dipersilakan tim-tim kehormat kita untuk mengambil tempat masing-masing. Baiklah, Raja Malaysia, kita bersiap siaga untuk lagu kebangsaan Negaraku. Terima kasih para hadirin sekalian. Silalah mengambil tempat masing-masing. Ladies and gentlemen, kita bersedia menyaksikan persembahan pembuka kata sempena Tahun Melawat Malaysia 2026. Tepukan untuk Istana Budaya. Malaysia is truly Asia. It's a land with rich heritage for you to explore. Sandy beaches, friendly faces, surreal experiences everywhere. Malaysia yang
Malaysia, where the sights are surreal. Beyond imagination, every moment you feel. Taste the food, try the highlands, such a thrill. The heartbeat of Asia, where dreams are fulfilled. Rakyat dia cukup gemarin, pengadung ia nyelapkan mata. Malaysia, negara kemuliaan, wanin nilaming maligalaga mayarkaya. Kailan ako yagaliswa no pono ko'y maya ipumawidit atalan ang milaw Malaysia yang unik, kaya dengan budaya, destinasi menarik. Mari sini semuanya. Malaysia, Malaysia truly Asia. Kita berikan tepukan untuk Istana Budaya Kebanggaan kita. Kelbagaian budaya, kekuatan kami. Melangkah ke era yang mampan dan lestari. Senyuman di bibir dan ikhlas di hati. Selamat datang saudara-saudari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri kita. Tepukan di atas kehadiran beliau menyantuni rakyat pada malam ini. Selamat tahun baru juga kami ucapkan. Tidak dilupakan Yang Berhormat Tuan Nga Komeng, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Yang Berhormat Puan Hannah Yeoh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan. Yang Berhormat Datuk Seri Tiong King Sing, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya. Yang Berhormat ahli-ahli Jemaah Menteri yang bersama-sama kita. Ahli-ahli yang berhormat, yang berbahagia, Datuk Town Planner Fadlun bin Ma'ujud, Datuk Bandar Kuala Lumpur, ketua-ketua jabatan dan pegawai-pegawai kanan kerajaan dan swasta yang menggambling tenaga bersama-sama menjayakan inisiatif ini. Rakan-rakan media yang saya santuni, tuan-tuan dan puan-puan, rakyat Malaysia and our international community. Bahasa ibunda, warisan kita, ibarat mahkota dan maruah negara. But please allow me to speak in Dwi Bahasa because it's time for the world to visit Malaysia. Saya Nazruddin Rahman, pengacara anda. Masa untuk bersiap siaga. Selamat datang para hadirin sekalian ke Majlis Perasmian Inovasi Pencahayaan ke arah kelestarian bandar I Light You sempena Tahun Melawat Malaysia 2026. It's an honor to be amongst you tonight. Pelancaran malam ini merupakan manifestasi komitmen Kerajaan Madani dalam menyokong agenda kelestarian negara sambil membawa tumpuan dunia ke bandaraya kita, Kuala Lumpur. Sempena tahun istimewa ini, bayangkan jajaran sepanjang 1 kilometer yang bermula dari Hotel Pavilion sehingga Hotel Federal bakal bersinar dengan lebih daripada 70 jenis pencahayaan dari contemporary ke ornamental classic menjelang Tahun Melawat Malaysia 2026. Ladies and gentlemen, please pay attention to the screen.
Hi everyone, this is Hannah Yo, Salam Malaysia Madani. As Visit Malaysia Year 2026 begins, Kuala Lumpur continues to shine as a vibrant and inclusive city. Through the I Like You program, we celebrate creativity and diversity, transforming our city centre into brighter and more interesting space for everyone. I warmly invite Malaysians and tourists from around the world to come and experience the beauty of Kuala Lumpur and to appreciate it not by yourself, but with your loved ones and your friends. And as Kuala Lumpur lights up through I Like You, let these lights remind us that this is a city that cares for everyone, from small business owners to homemakers, both young and old. So hurry, come and check it out, take some photos and create memories together. Stepping out of 2025 and stepping into 2026 in style and bright lights. See you there. All my fellow friends from all around the world, through light, art and technology, I Like You offer a new way to experience the city, especially after nightfall. As Visit Malaysia 2026 has begun, initiatives like this reflect how Malaysia brings together urban creativity, cultural tourism and rural experience into a one rich journey. Malaysia is a cultural mix with a rich heritage resources, village life and modern city energy come together, offering something meaningful for every traveler. Malaysia truly Malaysia. Thank you. Malaysia welcome all of you from all over the world. Kuala Lumpur is now the top 10 most popular city in the world with an innovative lightning infrastructure towards eco-elegance urbanizations. I Like You. But of course, why we choose a theme by I Like You? Because we have to unfold our hands and open our hearts, open our door to welcome tourists from all over the world, to make sure that when we say I like you, when the tourists left, they will say they like us. Who lights up the entire Bukit Bintang. And we want this area to thrive as a symbol of Malaysia's energy, creativity, hospitality, and not forgetting sustainability. We're going up, it's our moment. You know together we're going. Gonna be golden. Up, with our voices. Itu dia, ladies and gentlemen, I Like You, the acronym for Infrastruktur, Lampu, Inovasi, Teknologi, Ekomampan ke arah urbanisasi. Dan sebagai rakyat Malaysia yang bangga, terima kasih kita ucapkan di atas inisiatif strategik ini bersama Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan juga dengan sokongan strategik rakan-rakan kita iaitu Pavilion Kuala Lumpur, Bukit Bintang Kuala Lumpur City Centre, tidak dilupakan Perbadanan Prima Malaysia, YTL Group dan juga Grab. Round of applause for all parties involved in this beautiful beautification project from Rakyat Malaysia. Thank you so very much. And speaking of beauty, ladies and gentlemen, I invite you to reminisce the quiet streets of Ipoh Perak, where a young Malaysian began a journey that would one day light up the world. Crowned Miss Malaysia at just 20 years old, she stepped onto the global stage. In Hong Kong, she broke barriers in Asian cinema. She crossed into Hollywood and stood shoulder to shoulder with the world's finest. It seems she was everything, everywhere, all at once. She became the first Malaysian to win an Oscar at the Academy Awards along with a Golden Globe, a testament to her talent, courage, vision, and commitment to excellence. Tonight, she is our luminaire of inspiration who has been illuminating Malaysia on the global stage, and she continues to inspire generations of Malaysians to dream without limits. Ladies and gentlemen, we are honored to welcome on stage the United Nations Goodwill Ambassador for Road Safety and Sustainable Development Goals, our very own Tan Sri Michelle Yeoh. Tan Sri, you light up the stage when you step up to greet us. It is now our distinct honor to invite Yang Berbahagia Tan Sri to deliver her speech. Good evening. Yang Amat Berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim, Prime Minister of Malaysia.
Yang Berhormat Mr. Nga Koming, Minister of Housing and Local Government, Yang Berhormat Cabinet Ministers of Malaysia, distinguished guests, and my fellow Malaysians. Selamat sejahtera dan terima kasih dari lubuk hati saya kerana sudi menjemput saya dalam majlis yang penuh bermakna ini. Standing here in the heart of Kuala Lumpur, the city that shaped my early dreams, I am filled with a sense of deep pride. It is truly an honor to be here with you as we prepare to welcome the world for Visit Malaysia year 2026. I have learned that light symbolizes two things. First, to guide and illuminate our paths forward, and second, it is a beacon that signals to others, here we are. Visit Malaysia year 2026 is not just about tourism. It is an invitation to experience our diversity, warmth, culinary symphony, and our vibrant arts. When I was asked to take part in this I Light You lighting ceremony, I thought of the lights on a film set, lights that reveal depth, color, and the emotion of a story about to unfold. Tonight, as we illuminate Kuala Lumpur, let us see the city as our set and the world as our audience. The story we share in 2026 will be one of breathtaking beauty, rich heritage, and relentless innovation. To my fellow Malaysians, let us show the true meaning of Malaysian hospitality. And to our future guests from near and far, our arms, our hearts, and our shining country are open to welcome you. Biarlah cahaya ini memancar sebagai lambang masa depan gemilang yang kita bina bersama. And may the light we switch on tonight shine brightly in the hearts of all who see it. Terima kasih. Thank you. Thank you, Tan Sri. Please remain on stage for the next item on the agenda. Please live long and prosper. To commemorate this meaningful moment, we present a luminous sphere to Tan Sri Michelle Yeoh, a symbol of her role in bridging Malaysia's illustrious past with its vibrant future and connecting Kuala Lumpur to the global stage. We'd like to invite Tan Sri Michelle Yeoh to receive the luminous ball. Tan Sri. And we'd like to invite our Honorable Prime Minister Dato Sri Anwar bin Ibrahim, accompanied by the Honorable Tuan Nga Koming, Minister of Housing and Local Government. It's time to receive the luminous sphere. And we'd like to invite our Honorable Prime Minister of Malaysia. Let's have a photo moment first. Dan kini dipersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri to please place the luminous sphere on our pedestal on the count of 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, Kuala Lumpur in bright, beautiful lights. Tinggi-tinggi terima kasih diucapkan. Dipersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri to remain on stage. Meanwhile, Tuan Nga Koming and Tan Sri Michelle Yeoh, we'd like to invite you back to the seats. Tan Sri, please do join your beloved husband, Dato Sri Jean Todt, back to their seats. Right after. It seems a special honor. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita menjemput Tan Sri Michelle Yeoh untuk bersama-sama. Ladies and gentlemen, Majlis Penuh Takzim mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyampaikan ucapan perasmiannya. Tan Sri Michelle Yeoh, it's an absolute honor as well to have you beside our dear Prime Minister. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, the stage is yours. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Rakan-rakan Menteri, Tan Sri Michelle Yeoh. Saya tahu sudah datang untuk lihat dan dengar Michelle Yeoh. I'm realistic enough to accept that fact. Jadi saya nak manfaatkan waktu ini. Betul kita nak lancarkan I Light You. Thank you again to the all ministers and ministries and Dewan Bandaraya for supporting this event.
but it is a rare honor, a real pleasure, and a distinguished honor for all Malaysians that we have with us. The outstanding and horrible of the wicked, and the first Asian Oscar winner. So I thought I'll do away with all the protocols, arrangements, and formal speeches. You've heard me before, you're going to hear again. So let us hear from her. Now, she's an outstanding actress. I mean, versatile in all sorts of characters. And she stood with that discipline and zeal. And I would say then, let us hear from her. What is it that drive her to prove that a Malaysian girl from a remote town in Perak could come up and emerge as a great Hollywood star? The floor is yours. Oh my goodness, oh my goodness. Oh my goodness, I think I'm blushing. I'm so red right now. Thank you for those incredible words. That is I so appreciate it, especially coming from you, sir. You have been a great inspiration to many people for what you have done for our country as well. I am very privileged to be here tonight, and thank you. I wasn't ready for this. But I know what you want. Madam Morabelle, flip it around, wicked witch. I think what it is, like all my fellow Malaysians, we know what it is to work hard. When you work hard and when the opportunity arises, you have the chance to seize it and run with it and do well, hopefully. So I have been very blessed to have wonderful parents, family who have been so supportive. And I know every time I come back to Malaysia and I walk down the streets and I see all your faces, you inspire me to do more and to represent you all well in the rest of the world. So thank you for all your encouragement and support, and I will continue to do my very best to make sure Malaysia boleh. Thank you, Tan Sri Michelle Yeoh. Ladies and gentlemen, once again, let's give her a big round of applause. It's because of you that some of my cousins want to become a wushu expert. So we'd like to invite Tan Sri back to the stage. Dipersilakan. Dan saya nak akhiri ucapan dengan menyatakan bahawa industri pelancongan itu suatu yang berkembang. Tapi ia berjaya kerana negara ini aman. Ia berjaya kerana semua kaum seperti yang kita lihat di sini, ya, dari semua negeri. Dan lalu kita lihat tadi budaya kita, seni kita, dari Perlis sampai Sabah, Sarawak, semua kaum, kerana kita bangga dan ini mesti kita pertahankan. We are proud Malaysians. When I say Malaysians, I'm referring to the Malays, the Chinese, the Indians, the Sarawakians, the Sabahans. We are a great nation. And don't forget, we have produced the first Asian Oscar, Michelle Yeoh. Jadi saya ucap terima kasih. I like you. Kita akan saksikan sebentar tadi. Terima kasih Komeng, Hanayo. Wah, Hanayo jaga Kuala Lumpur sekarang. Saya tengok aman, tenang, semua kaum ada. Well done. Keep it up. And thank you again to my fellow colleagues. And we will do it together. Terima kasih. Terima kasih. Itulah dia sarana Perdana Menteri kita. We shall do it together. Dipersilakan Yang Berhormat Perdana Menteri diiringi Yang Berhormat Tuan Ngah Komeng untuk menyantuni rakyat sambil kita bergerak ke tapat utama. Hadirin yang dimuliakan, mengumumkan ketibaan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar bin Ibrahim Perdana Menteri dengan diiringi Yang Berhormat
Tuan Nga Koming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Satu hati walau berbilang bangsa kan bersama bawa naungannya. Satu jiwa tak kira apa warna, takkan ada yang memisahkan kita. Selamanya Malaysia kita. Itulah dia Perdana Menteri kita mengambil peluang untuk menyantuni Raja Jelata di Jalan Bukit Bintang. Dalam kita luncurkan projek inovasi pencahayaan ke arah kelestarian bandar sedikit masa lagi. I Like You will be officially launched by the Right Honourable Prime Minister in just a short moment, who's taking a minute to visit all the hard-working crew behind the scenes of this event. Absolutely like Terence. Syabat diucapkan kepada semua yang terlibat untuk menjayakan program kita pada malam ini. Itulah dia raya yang menyantuni Perdana Menteri kita. Dengan inisiatif ini, Kuala Lumpur dimandikan cahaya. Ladies and gentlemen, tonight we light up our city. This is Kuala Lumpur as we welcome 2026. Selamat menyambut tahun baru bersama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Ladies and gentlemen, let's light up the KL night sky in just a few moments. So get set for a very special celebration. Just in case you missed the New Year's Eve countdown event, this is probably going to eclipse that with a fireworks display at the end of the event and 17 parade contingents marching down the Bukit Bintang Road that will be lit by the I Like You colors and wonderful brightness, making Kuala Lumpur safer, more picturesque, and most definitely more Instagrammable. So snap your photos and make your mark today. Hashtag I Like You. Don't forget, set your settings to public so everyone can know where you're at in beautiful Kuala Lumpur, Malaysia. Betul para hadirin sekalian, teruskan bersama-sama kita. Kita akan saksikan perarakan bercahaya dan selepas ini pertunjukan bunga api yang bakal menandingi New Year's Eve celebrations kita. Semuanya akan berlangsung sedikit masa lagi. Kita akan melancarkan inisiatif kita demi kemampanan dan kelestarian negara kita yang tercinta, Malaysia. Dan nampaknya Yang Amat Berhormat kembali menuju ke pentas utama. Wira Manca, get ready to welcome the Prime Minister. Maskot, tahun ke-8 Malaysia sudah pun bersiap-siaga. Dan ini dia Perdana Menteri kita dengan besar hati menyantuni rakyat di Jalan Bukit Bintang. Kini dipersilakan Yang Amat Berhormat untuk naik ke pentas bagi upacara peluncuran kita. Dipersilakan. We'd like to welcome Yang Amat Berhormat Prime Minister and all our other distinguished ministers who are present in the front row to join us for the official launch. Yang Amat Berhormat, accompanied by Yang Berhormat Tuan Nga Koming, Yang Berhormat Hannah Yeoh, Yang Berhormat Dato' Sri Tiong, and Tan Sri Michelle Yeoh will now officially launch I Like You. Yang Amat Berhormat, sir, we'd like to invite you. Kepada Dipian kehormat kita, sila bersiap siaga. Launchpad pelantar kita telah pun disediakan di depan. Dipersilakan Tuan Nga Koming untuk menjemput Perdana Menteri kita untuk bersiap siaga. Dan dengan itu, kita mulakan kiraan. Ladies and gentlemen, here we go as we count down from 3, 2, 1. Dan begitulah Yang Amat Berhormat Dato' Sri perasmian pencahayaan yang akan menerangi bandar Kuala Lumpur. I Like You. Infrastruktur, lampu, inovasi, teknologi, kemampanan ke arah urbanisasi. Itulah dia akronim I Like You.
merangkumi 4 komponen utama. Pintu gerbang sebagai mencerita ikonik Arca Tahun Melawat Malaysia 2026 beserta penginapan Yang lintasan berjalan berhormat kaki. boleh memberi tumpuan kepada lampu-lampu di seluruh jalan Bukit Bintang ini yang akan menerangi konsep Tahun Melawat Malaysia 2026, memberi keselesaan kepada pejalan kaki serta mempermudah akses ke kawasan tumpuan pelancong pada waktu malam. Dijemput Yang Berhormat Perdana Menteri dan Deputi Kehormat kembali ke tempat duduk. Dipersilakan para hadirin untuk mengambil tempat masing-masing. Ladies and gentlemen, Rakyat Malaysia International Community gathered here in Kuala Lumpur. We are ready to celebrate this milestone and enjoy a special street parade. That's right, it's a 1 kilometer long street parade beginning from the Pavilion Hotel right up to the Federal Hotel Kuala Lumpur. And we're going to be starting things off with a very special performance dengan lagu bertajuk Jom Lepak KL yang merupakan sebuah inisiatif kreatif yang berfungsi sebagai media promosi pelancongan. Terimalah artis budaya DBKL. Mari kita ke Kuala Lumpur, bandara yang indah bercahaya, bangunan megah tinggi menjulang, gedung ternama indah dan bergaya. Kuala Lumpur, ibu kota yang tercinta, Kuala Gerbang Malaysia. Bermacam sajian hidangan, aneka selera yang memikat rasa. Cik Agil CYA, Cik Abang CYA, selama dilupa jangan, warisan kita sanjung zaman berzaman. Kuala Lumpur, kota seni berbudaya, alunan indah sepanjang masa. Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang ceria penuh pesona. Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang aman dan sejahtera. KLCT Jaya takkan padam, dari pagi ke malam semua rasa aman. Train jalan kaki semuanya senang. Welcome to the city, KL memang gempar. Kota seni, kota budaya, kota warisan megah penuh makna. Cik Agil CYA, Cik Abang CYA, joget bergema mesra, Kuala Lumpur gemilang selamanya. Kuala Lumpur, bandara yang taraf dunia. Kuala Lumpur, oh Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang ceria penuh pesona. Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang aman dan sejahtera. Jom, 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 jom lepak KL. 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 Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang ceria penuh pesona. Kuala Lumpur, marilah bersama, bandara yang aman dan sejahtera. La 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 la
bukan yang paling gemuruh para hadirin sekalian. Seterusnya kita persilakan artis Malaysia. Kalau kita dengar lagunya pastinya kita tahu dia patriotik orangnya. Gemuruh jiwa, tepuk untuk Faizal Tahir. Harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara. Dari puncak ingin ke angkasa, berkarungkan bintang berkelipan, menyelah jauh dari yang biasa. Bila berpalu retak di kalbu, hasrat yang bersirat semakin kuburu. Bila bergema naungan gembira, harapan bernyala, nadiku berkata Malaysia. Gemuruh jiwa, semangat membara. Dari puncak ingin ke angkasa, berkarungkan bintang berkelipan, menyelah jauh dari yang biasa. Ungkapan ini bukan sekadar berdiri. Yeah. Segalanya pastikan terbukti nanti. Semua terima kasih. Berkarungkan bintang berkelipan, menyelah jauh dari yang biasa. Gemuruh jiwa, semangat membara. Dari puncak ingin ke angkasa, berkarungkan bintang berkelipan, menyelah jauh dari yang biasa, menyelah jauh.
Dengan lagu nyanyian Malaysia yang sampai ke sanubari setiap rakyat yang berada di sini. Seterusnya, Pancaragam Polis Diraja Malaysia dianggotai 60 orang dipimpin Superintendent Muhammad Fazila bin Muhammad Noor, dibantu oleh Bandmaster Inspektor Zelfa binti Zainal Abidin dan Drum Major Corporal Farul Reza bin Ramlan. Itulah Pancaragam Pusat Polis Diraja Malaysia diikuti pasukan tarian naga dan singa dari Jenjarum melambangkan aspirasi dan cita-cita yang menjulang ke langit. Itu dia pasukan tarian naga dan singa dari Jenjarum. Seterusnya, kita mempersilakan Pancaragam Jabatan Bomba dan Immigration diketuai penolong kanan penguasa bomba Ahmad Najabah bin Zul, manakala drum major pengawal bomba kanan Muhammad Zul Amin bin Jumain dengan kekuatan anggota seramai 40 orang. Manakala pasukan Pancaragam Setia Perwira Jabatan Imigresen Malaysia diketuai penolong pengarah Immigration Harun bin Hashim, dibantu Timbalan Penolong Pengarah Immigration Puan Nokmatin Syafinas binti Alim dengan kekuatan 21 anggota.
Terima kasih Pancarakam Jabatan Bomba dan Immigration. Seterusnya kita mempersembahkan Portugis Dancers kita, pasukan tarian Portugis daripada Melaka, melambangkan hubungan erat dengan benua Eropah sejak ratusan tahun dahulu. Foi caixeirinho, outro rim-tim-tim, tinha as pernas feias. Foi caixeirinho, outro rim-tim-tim, tinha as pernas feias. Oh malhão, malhão, quem te deu as botas? Oh malhão, malhão, quem te deu as botas? Foi caixeirinho, outro rim-tim-tim, tinha as pernas tortas. Foi caixeirinho, outro rim-tim-tim, tinha as pernas tortas. Dan seterusnya hadirin yang dimuliakan, kita saksikan tarian tradisional masyarakat Namiri, sebuah komuniti orang asli yang syarat dengan nilai budaya dan kepercayaan turun-temurun. Ladies and gentlemen, presenting the Jo'o Dance. Itu dia perarakan orang asli daripada JKKN kita. Seterusnya dipersilakan Jabatan Penguasaan DBKL dan pasukan pancaragamnya. Di Ketua A, Ketua Inspektor Puan Ruzalina binti Zainal Abidin, dibantu penolong Inspektor Encik Wan Izwan Shah bin Wan Imran, serta perbarisan persembahan dipimpin oleh Drum Major Kamarul Azna bin Muhammad Yusof dengan kekuatan seramai 72 anggota. 72 personnel, ladies and gentlemen. This is the Kuala Lumpur Municipal Council Brass Band.
Apa tu? Itulah dia Jabatan Penguasaan DBKL. And up next, presenting one of the most colorful contingents of them all, Seniman Kota dan Stillwalker dari KL Society, featuring characters from Journey to the West, Iron Man, Bumblebee, and a host of other colorful mascots. They are street buskers and performers that light up KL and make the kids smile on a daily basis. Please welcome this contingent of mascots and colorful characters. Inilah dia seniman kota kita yang bersedia mencari rezeki di kota raya Kuala Lumpur ini dengan menghiburkan anda rakyat jelata. Itu dia maskot seniman kota dan Stillwalker dari KL Society. Dan seterusnya, satu inisiatif yang baru diperkenalkan tapi akan berkuat kuasa tidak lama lagi dengan satu persembahan istimewa daripada SW Corp yang berada di bawah naungan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatannas. Itu dia kontingen wira-wira kebersihan kita ya. Pegawai Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam atau SW Corp. Ya tuan-tuan dan puan, perintah khidmat masyarakat bagi kesalahan membuang sampah kecil akan berkuat kuasa mulai 1 Januari. Dan terimalah persembahan flash mob yang mengingatkan kita semua. Dulu ada rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. Kekalia ada tambah manis, pulang rantau dari mana? Aduh ada nona jantan lalu pasang gaya depan kakak. Kakak jadi jatuh. Ini kok bisa kurang ayo, come and down with me. Ini kok bisa kurang ayo, come and down with me. Boleh ceria, boleh kangen, hey मैं हो गया तेरे साजना, तेरे बेंची में लड़का में ते मर गया, लचा लचा सोनिया लचा लचा, दिल लचा लचा, लचा लचा सोनिया लचा लचा, दिल लचा लचा. Orang kampung setia sama sahabat tegur sapa, kelak tawa suka-suka tapi tidak mencela. Berkira semua sama, hai begitulah hidup di kampung kita. Orang kampung, orang kita, orang kampung.
SW Corp, ladies and gentlemen, with a reminder. A brand new law is in force and the new sheriffs are in town. Yes, they will catch you if you litter. Meanwhile, kita persilakan kumpulan Baba Nyonya daripada JKKN. Dipersilakan. Trila-lila nyonya, pucuk lapisan si bunga ramping. Trila-lila baba, trila-lila nyonya, hatiku bimbang hanya tak sampai. Malam ini malam gembira, berjumpa tuan-puan tua dan muda, besar di hati sebagi surga, marilah kita bersukaria. Trila-lila baba, trila-lila nyonya, pucuk lapisan si bunga ramping. Trila-lila baba, trila-lila nyonya, hatiku bimbang hanya tak sampai. Malam ini malam gembira, berjumpa tuan-puan tua dan muda, besar di hati sebagi surga, marilah kita bersukaria. Trila-lila baba, trila-lila nyonya, pucuk lapisan si bunga ramping. Trila-lila baba, trila-lila nyonya, hatiku bimbang hanya tak sampai. Buah pau lebat di carang, dipetik oleh si budak labuda dari jauh. Alright, thank you very much kumpulan kebudayaan Citra Sayang. And now, kombinasi silat diiringi kompang berasal dari Sri Rupa Negeri Sembilan melambangkan kesenian tempatan yang unik. Dipersilakan. Terima kasih kumpulan kompang dan silat KL Society. Ladies and gentlemen, you can't have a party without little Bhangra. Sadanal Rehoge to Ash Kahoge. Lucy translates. Stick with us and you will enjoy Jakare Fate. Kumpulan Bhangra daripada KL Society. Dan seterusnya pasukan Pancalagam Angkatan Pertahanan Awam dipimpin Sarjan Major 2 Muhammad Hafiz bin Muhammad Mazuki
dengan kekuatan 31 anggota pasukan yang merupakan sebuah pasukan muzik rasmi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Terima kasih Pancarakan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia atau APM. Seterusnya kami menjemput perarakan Storm, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Contingent Special Tactical Operation Rescue Malaysia atau STORM terdiri daripada 30 anggota dikuasai penguasai kanan Bomber 2 Mustaqim bin Raymond. Yang merupakan pasukan elit Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia digerakkan dalam operasi berisiko tinggi melibatkan penyelamatan khas, bencana besar dan situasi kritikal. Mereka melambangkan keberanian, disiplin serta kesiapsiagaan tanpa kompromi demi keselamatan rakyat dan negara. Berkhidmat demi negara, rakyat Malaysia, inilah wira-wira kita. Para hadirin sekalian, kita berikan tepukan paling gemuruh untuk Contingent Special Tactical Operation Rescue Malaysia. Demonstrasi ini dijayakan oleh tenaga pakar STORM yang menerima latihan khusus untuk menjayakan aksi lasak ini. Sila jangan tiru di rumah. Ladies and gentlemen, please do not try this at home. These are seasoned professionals that gone through professional training. Mereka sentiasa bersiap siaga, tiada kompromi demi keselamatan rakyat dan negara. Sekali lagi, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Dan seterusnya hadirin yang dimuliakan, terimalah persembahan Tarian Tahun Melawat Malaysia 2026. Gabungan artis budaya dari Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, Artis Tanah dan
Juga kita akan saksikan penyemarakan seni budaya negara menuju ke Tahun Melawat Malaysia 2026. Dipersilakan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. It's truly Asia. It's a land with rich heritage for you to explore. Scenic beaches, friendly faces, serene experiences everywhere. Malaysia yang unik, kaya dengan budaya, destinasi menarik. Mari sini semuanya. Welcome to Malaysia, where the sights are surreal. Beyond imagination, every moment you feel. Taste the food, try the highlands, such a thrill. The heartbeat of Asia, where dreams are fulfilled. Ladies and gentlemen, we're lighting up the sky for Visit Malaysia Year 2026. Eyes to the sky, let's capture this wonderful moment filled with fireworks. Ini dia kemuncak majlis peluncuran I Love You. Kita nyalakan angkasa Kuala Lumpur dengan bendera bunga api kita. Lights up into the sky as we light up our beautiful city, Kuala Lumpur. And I think it's not too late for us to say a Happy New Year once again. Welcome to Malaysia if you're joining us for this period of celebration. As we light up the sky, we'll also be celebrating the lighting up of this entire street with the I Like You lighting system. We welcome tourists from around the world to join us on this very special year, 2026. We roll out the red carpet to the world. Silakan niru kami tanamkan. Kita ingin ucapkan begitu terima kasih kepada semua pihak-pihak yang terlibat. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Jabatan Wilayah Persekutuan, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang disokong dengan rangka strategik, Pavilion Kuala Lumpur, Bukit Bintang Kuala Lumpur City Centre, Perbadanan Prima Malaysia, YTL Group and Grab. Thank you for your service. Beyond